À quoi ressemblerait le clavier de Daenerys Targaryen? Un clavier en acier inoxydable évoquant la solidité et la puissance des dragons. Chaque touche serait ornée d'un motif rappelant les écailles de ces créatures mythiques, une texture rugueuse sous les doigts pour rappeler la force indomptable de son héritage. Les couleurs dominantes, un rouge profond, semblable à celui du feu, mêlé à des accents dorés, symbolisant la richesse de la maison targaryenne. Les lettres seraient gravées en relief, permettant une expérience tactile unique, presque comme toucher la surface d'un œuf de dragon. La touche « Entrée » prendrait la forme d'une silhouette draconique, prêt à s'envoler à chaque pression, tandis que les touches de fonction seraient personnalisées avec des symboles représentant les dragons de Daenerys, Drogon, Rhaegal et Viserion. Un rétroéclairage évoquant des flammes dansantes illuminerait le clavier dans l'obscurité, créant une ambiance digne de la Reine des Dragons. Chacune des touches offrirait un son légèrement métallique, un rappel constant du pouvoir et de la bravoure. Ce clavier ne serait pas simplement un outil de travail, mais une extension de son esprit farouche et de son désir de conquête. Les raccourcis seraient les configurés pour la communication rapide et efficace, des émoticônes en forme de dragon intégrés pour exprimer des émotions avec style. Ce clavier incarnerait la détermination et le charisme de Daenerys, fusionnant la technologie moderne avec l'héritage ancestral d'une lignée légendaire.